Haleluia, haleluia. Iwa minute te leitu lai lua ni vainga le uli e to e ofo alofa ma whaatalofa atu sa mole atu no pele. O le tautua whaawau le nei o le tātou Manai o le Manava o ngā luenga ia i lalo o le misiona ma le tala inga tātou Global Kingdom TV o se ala ata whaasalalau whaalenganga ia e whaamalusi au e whaamanatu matoi whangu ia te i tātou le tāua o le tātou walawina ia e maisi o le whilinga le atua mo i tātou leo o tātou manuia ai whaafelo i atu ma ofo lo whatu i le suafa au le lei o le tātou li i whaolo Jesu Keriso o mwhaifoi ona toi moli manuia mailo tau seifua ma lo ni ola i le nei tū lao le aso e le mwhai ona whaangaloina le whaatalofa i wō mapaanga le nei foi au nanga po le nei tua le ngā luenga le tua e lato umalava o whai le nei au nanga ma whamanuyanga ia e mai se foi o lo mātou ngā lulu e whatas ia wale momoliina o le tala le lei so stafa so se tua le nei ke lope o lo tau nopia iai ia whaafeilo i atu e whaafeilo i atu foi le au whainga luenga tofia le tua i so se maota ma so se lawa ai mai se foi o le au mahatutua i lau au sina o le tala le lei ia malo le soifua manuia malo le tapu ai whaaftai le whai te talo o lo o manuia ia si o tātou watu no pele o Samoa mai se so se Samoa o lo ai tau malele i atu no mamao ono le sailinga malo wase manuia o ainga se manuia o nuu e kalesia e maise si o tātou watu no pele o Samoa whaafelo i atu nei a fiafi lau tō auna e tautua mo oi ma lo le soifua manguia ia ele mwhaifoi ona whaangaloina i la tau malava i lea taimi ma lea taimi i lea aso ma lea aso i lea vaiaso so staimi o lo mwhai ona e a ngai mai ai lunga o tātou tala inga ma tātou misiona tātou nuti mea a watu e au mai tātou te whaasoa whaaleanganga ma soa le pule whaaleanganga wale whina ngano le lii i wō mapaanga i lātou malava i lunga le tātou Facebook Live i lunga le tātou YouTube Live ia e mai se fo inisi o platform so lo o whaasoa i nā atu le tātou au nanga ia maa lo lava whai o le whaiva maa lo le whaatoitoi fe au mane ngā ruenga e maise o so se whaiva ma so se tiuta i to tonu o tātou ainga e nā malaina o tō walawina i to tonu o whala potipotonga e maise o ngā ruenga le mānolo o tō ngā lulu e ai li ia le tua mānolo le whalongolongo ti ngā ia e ala o tau tua i tonu o le nu tonu o le tū mānolo tonu o lo ainga tonu o lo e kalesia whaamanuia tele le atua malo whai o le whaiva malo le ono sa malo le sila i le atua malona fina ngalo o le tau i o le tangata ngalue e whapena ona tauia e le atua i le tau i wa uma ona tāpena e le atua e peona hao oina ai tātou au whaamanuianga le atua tātou te sapaitali ai o tātou wola i le tino mo tātou iai lungo le nei whonga ele e manuia ai o e malo ainga melea mo moli atu le whamano o le Global Kingdom TV iai lātou malava so se whaiva so se matata so se angawaa ma so se tāleni o so se mea lofa o lo e tau tua ai le fina ngalo le tue tonu o whea lava le malai o whea lava le vaipanoa o le a le company po whea lava o lo e tautua mai au nai ai ale fina ngalo le tua mai tala tu spaia le se manu e lele pa u e le sila fia e le tua e whaitawina e le tua o tatou laulu au lo whapena fo i ono whaitawina e le tua o tatou waso nele maa lo le ngā lulue maa lo le useu i tūte ma whaiva o le ni aso ia le ua
ai manu la tātou whātamasali'inga le neiva yaso. Vi ia le atua awai le o se fina ngalo ina po o se pule whaito atasi o se tangata a o le fina ngalo lava o le li'i o lo tātou atua soifua. Ia mwhai ai o na tātou toe whtāpai lunga o peau ngalo le ea ila o tau whaafonga mai tala no atu matufa atu le upo le atua le ngata le nei polkalame o le Manai o le Manava o Galuega. Ia e masia o tātou polkalame whātulanga ina yaso malava i au auna le tua o lo lātou saili le auro, le ario, le taui mo oe le tangata whātua ma le kerisiano moni, o le so o moni o Yesu Keriso. Vai lo taui ni e misia. Ma lo le ngalului, ma lo le au auna, ma lo le tautua, ma lo le wha malolosi. Vi ia le atua, po whea lava le whata whaitaulanga, whea le kalesia, le tali tonunga, ma le fionga le atua, e o ai se ipu vai e te asu, e wha manuia le atua ia te oe. Amene. So se mea e te anga le lei ai se tangata, se au auna le atua, se uso a kerisiano, ai a se a inga whaimalanga mai sa moa, ai a se tangata o lo mana o mia le fisosoani. Ai ai la tau malava o lo po ia i le whalaefu ma le apupulsia o tau whanga i ngasi, ese o le neiva i taua ngai mai, o lauta talo, ma lauta talo, o lo manuia ai se o tātou watu nu pele o Samoa. Ia mai se nei o tātou tua asinsina, ma lo le tatalo, ma lo le whaitaulanga, ma lo le alo lofa i le atua malona fina. Ngalo nisi o tātou ainga o lo a whea malanga maliu male oti, a alfa malosi, alau au nanga mo oe Samoa le atunu pele o lo o soifua Yehova. Ka tai le atua, le avanoa na au mai tātou te ola inai, le ola le atua i lunga le neifonga i le ele. Ia le mea fo i le aua tātou te whata mala i le avanoa wa au mai e le atua. Pei o na whaasoa fo i lesia tātou Manai. E whaamasino ina i tātou e le atua i le avanoa o tu ina mai. Tātou te au auna ma tau tua i lona fina ngalo. Le anga le whaamoe tonu lava lea. Na saunia ai tātou e le atua ana mua. Mō ngā luenga le lei, ina ia toe wha fo ia toa i le vi inga ia te ia. Ameni. Mo le atu la le nganga wha taitele, mai le ta ele o le loto, le fatu male nganga. Whai e iau masui o le tina, e maise o le au nanga a le Missional Global Kingdom TV, e mo moli tele atu ai le wha tai, au na le atua, o le au whainga luenga, sila fia e le atua lo ingoa, sila fia e le atua lo taimi, sila fia e le atua lo loto, sila fia e le atua lau tatalo, sila fia e le atua lau fuai, sila fia e le atua lo wanga le lelei, sila fia e le atua lo loto i lona fina ngalo. Ia saunia i tātou mō ngā luenga le lei. O le atua o ia na whaata i mua i mea uma, o lona alofa, e lesuia mai le vavau e o atu lava i le wha vavau. E lesuia le atua i lona wha maoni mo lona le lei sili ese. Mo le atua i wha maisenga, i ainga, wa whea malanga maliu male oti, nei fo i vai tau. Ia e maise, ia o le nei fo i taimi o tātou iai. Pe oti o i le li. Pe ola i tātou, ola o i le li. Me le esel tāua, tātou ngā lulue manua au. Tātou ngā lulue manua maua le avanoa. Whaaftai le atua le avanoa, whao ngā le le avanoa. Amene, whaia ai ngā luenga le lei mo lona fina ngalo. Tātou whaia mea umai tusa ma le amio tonu o le atua. Awa ni ngalo ia te tātou. E iai le aso tātou te tūtai tō tase i lumo no fō whamasino o le tua. E whaamasino ina i tātou e tusa malana sa whai. O a mai lau au nanga.
o a mai lau tautua. Amene. Vi ia le tua. Mo le tuai whamasenga leu soa au na sunga le whawhengainga i ana nai. Ma le ainga, ia e mai se fo i o mātua. Ia o lo o tangi mai ala. Ia wale wala au pa ia le tua i leu soa au na ia ai wha. Ia iai whamasenga iai le nganga o le tua tai i lona file mu. Leo ina mea umai le nganga o le tua. E fo staimi tu ua nei atunu malanga atu mo le wha moi Samoa o le tua whaivavenga, o le tua pule te teli, o le tua na te sila fia tae au, o le tua na te sila fia le taimile nei, o le tua na te sila fia o tātou tua nai. Taula mea umai le tua, a wao ia, na te au maia lana pule whasoa mo i tātou i le taimi ma le taimi. Tātou whamaoni le li, tātou tali atu le wala aua le tua. Sau leo le tua e whamanuia i tātou e tusa. Ma la tātou au. Nanga se atu tātou whatalofa i lunga o penga te whailangi whawhelo i atuai. Ia i le se e mei o le sāl tina. Ia peta na nai, ia posi o tina le, ia peta whaftai tele. Ia te ol tina mali tamai a nai o no la o lua te talu. O na ola o lua ngā luenga whai le aso ma le aso el talitonunga e le ise meo lilo li sila whanga le tua le mātou te talo whafua loe le tua lo tau soifua ia ua le mafutanga ma inga ma whanau ai maise le ngā luenga le tua whaftai tele iai fo le talitonunga o lo manuia le whai malangatu o le tamai Samoa maua se whelo inga le lei. Ia mainga ma whanau o lo whatale mai whawhilo ia tufo le tina ia aniwa taifu ia o le tina ia aniwa taifu o lo o whea ngai ma le tātou polkalame o langa suia moli mau atu e o langa na suia e le tua ia i le aso ma le aso whaftai mo le upua le tua le ni aso tō matauina ai le au whai ngā luenga le au whatua tua whaftai tina sa ili whaftai tatalo manuia le misiona i nei a mese fo i sio tātou misiona i Samoa ia whaftai atu i le uso au auna ia tupai ai fili tupai alifi filemoni ia talofu tupai maloso i fonuia ia o le sui momoe o le tātou ave fuo le whatuatua ia fiafi o sa ia i lalo le taitainga sunga le whawhengainga ia Seu Malo James whaftai le mafuta mai whamanuia tele le tua whaftai atu i le sunga le whawhengainga ia nai male masiofo ma le whatua ia Florence mafuta mai fo le vaenga o le aso ia whamanuia le tua ia i le whengai ai fo i ma le whamoe ia e maise ia o le o fuafuanga uma ia o toi saunginga o le uso au auna ia i wha ia malole o nusa tātou ia e ufi mea uma i le alofa amene tātou te whaia mea uma i le fina ngalo alofa o le tua malole loto te tele whawhilo ia tfo ia e line tole fua whaftai po Te lava se mea lo mafuta mai ai iai leanga le lei o le tua, whaftai tele lava, whaamanuia tele le tua, whawhiloa ia tufoi le usoa au auna ia le ngā moia ia, skelen, le whaltua ma le nofo alo, whawhiloa ia tufoi le fiafi whaftai tele, ia mo lo sao foi le nei tua le ngā ruenga, le ngata o le whaamatango fia ina o totono le nei whale, ua awina toile upua le tua ia me se foi o mota o malu o le tua na mia so soani whaftai tele lau sunga ia mo le ngā luenga whai le nei aso tawhila istaimi ia o te alofa tele mo o le uso au auna le ngā whaftai tele le mafuta mai ia whawhila ia tufo le tofine ia Immaculata Britard ia pol tausi malo soifo muia whaktai fo te talo le nei vai aso malo le au auna i le li whamanuia tele le tua i le nei fiafi alofa atfo i le fonga le kalisia ia po le autostusio le kalisia ia whenga iai mga luenga le nei fiafi ia whawhila atfo i le tina po le tofine le li Sara la salo
ia o le suinga mo el tātou Maola Christian Network ia lalo 𝚟𝚑𝚍𝗏𝗏 le apostolo ia kuki alo li mal tina ia lupe whamano le nganu lue ia le tua ai alo tau sangi fia e fola le upo le tua ia wanganga sa mo lo tangi mai ala whamalu losi te lofa tele mo el tofine sara la salo whamanuia le tua le ainga soifo manuia ia ile le uso auna ia 𝚗𝗚𝗏𝗏𝗏 Brown ia po le tautua ma le unanga tātou whaamalu si au whaasoa whalenganga ia le silea platform o loanga ia tuali tātou tautua ma le unanga i le aso ma le aso ia whawhila e tufo i le auna le tua sunga le whawhengainga ia mataia sunga ia whatutu ma le whaletua ia longo whawtaitele ia o le sunga le whawhengainga o lo whengai ma le tātou polo kalame tapasao fo launga whalenganga ia wale matiina ia o le savalinga whalenganga o lo tātou iai ia alofa tele atu mo e lusa au na manuia fo le weekend lofa atu le tina po le whaletua ia longo e leanga le leo le tua ila na whaamalo longa ia te o lua ia vi ia le tua nisi o le tātou ainga le ase i vai atu la u e nisi te ua misi atu le vai le sunga le whawhengainga ia au intangi ia ma le whaletua ia tamali whawtaitele le mafuta mai tātou i kalesia i Randwick Park ia River of Life Samoan AOG ia lofa tele atu mo la sunga pasta ma le whaletua ma le ainga li ia malo fo i le ngalo lue malo le au auna ia o le fina ngalo lava leo le atua ta pena i tātou mo ngalo e ngale lei amen ia sei vai atu le sia tātou vaenga lea e po fea le mafuta mai ai ia o tātou tala me whaasolo lole nei vaenga o le fiafi amen o whalofa atu fo i mwhatalofa atu i tina o le ainga ia taino le ainga malosi i ia le tua ia po le masiofo fo ia Sara whaftai sio to lua e pele lo loto mo lo wanganga whaftai le mafuta mai whamanuia tele le tua i whenga i fo i mau tiute tono ta ainga ia wale tausinga o le whanau ia e mese o whaiva i so se mea o lo mna mia il so sani tono sio tatu ainga ia alofa atu see you soon I love you ia amen awani ngalo ia te oe ia tautua nama oe lo to lua e te le tu ua lo fale fa ma vai le iai fa filoa i le iai mai fai ai I love you darling I love you my wife I love you my husband I love you my pani popo ia pule a oe le ingoe te fai ngoa ai lo to lua ia po lo ainga make sure langa tātou tele i loa le 5 minuti o le tātou savalinga langa wa tele lea mio leanga tele mea wa o mai e a whaina i le soifua ia ma whaise lua ta talo hani ta pua yatu ia manuia ngā ruenga o nei aso i ia leli leo tātou wawai ia i le nei fo i baitau whail matua whail moto e le whaatali se i matua ia o mai le wala aua le atua ia o loo tāpena masauni tātou e ulu whale atu ia i le nofo a li o le atua soi sunga rwa vengainga ia nai wai tele na sola mai e li whato whaile masiofo ia whato asau i whato whato i lunga le telefoni ia wao ngā fwori whamanato le tātou manai kisi le lei ma vai le lei tō wha i ia le li ia e tele i tu ua lo moto ma lo lawa aia sa o le lei tale break tale lunch break ia vili ia tamape vili tina honey how are you ia ai sau fo i ngā ruenga o langa le fia lo mtua ia te oi e ka kauanga i koe vili sau fo i o leke ika i loko lua po la ika loko lua ia oi ia make sure ka lo le break alo o mang fai lau tatalo mtu watu lo loto i le li ia waike vili a whapea mai ia honey e le ase me te fia tau sami ai ia e tali ele sua le Manava o ngā ruenga
al mela le umale aso ele vili lobuko ngal fali fu misi lukia fa kadi bayai haleluya ya monim fa mauni le ya le o me wala au alo tato matai au lo fa penao tato puno no mangalu lui au tato te moi noa tato la fo il fa para wa manga ia fo el maluta ya o ne yas leng sau nia sunga fa fe ngai an nai au ni o tato fa pala ile a mio le lei fe mela i o tato manai ia sau nia i tato mo ngalu nga le lei keilo anga le lei stangata mea ta ele fa pese i longa i kelenga ko kupe fa ko ai lo fa amen ele fa pese i longa i kelengi me lo fale ma mafala kanga i sau manguia nga maua fa toa ai lo fa ma tala lo au stangata e metala tu spa ia e o lava i se pu vai e te asu me ase me le leie te whaia mo le stangata e mai se anga i tangata lo mana o mia so e le se me ela i le sila le tua e ke whaia i lo lima tau mataua e sau le tua i lo lima tau anga vali ameni mea e tupu mea vea e wha manuia le atua ia te oe malo wa inga li ia le atua o le atua le tātou te au na i o le atua fowai o le atua na ia saunia na muanga luenga le leimo tātou foi na mailo na alo i pele ilo na loto malo na nganga ina ia toi mausa li le maftanga tangata male atua ameni e vai e le fowai a le atua na ia tu ua ilo na mamalu le langi ai fio mai le langi nge koe maua la so tanga le ata ua le anga ua pa ule lua i tangata maua ofi mai le anga sala i larangi ona tu ua lo le tua o le la maftanga ma le tangata wale eise mamalu o le tua le tangata amen wale eise pa ia o le tua le tangata wale eise ami o tonu o le tua le tangata le anga le ua ofi mai le anga sala awa ile ile tua le tatou te o ngai o le tua fo o le tua na fa ma fola mai lona au a tonu sa e puapua ngatia a tonu sa e maunga mai foi vanu lau sa valinga se taimi o le nei so i fuanga sa tatou sa valia mai la e fia aya o le tua fo na fa ma fola mai lona lofa ia te oi na lofa mai ia te oi malu ainga le ise mea na isa ili ai le Italia ile tua aya e fa maoni lava le tua i ana folanga o te le tu ua oe o te le tu ua lava oe mai tala le tua ia mose fa yatu le nu aua taute fefefe a ngai pe luma pe vai ko le maunga po le vanu a ngai pe luma aisia le ngolo o mua le tua o lo muli mai le tua il tato fo launga mal tato savalinga o tato sava vali ai amene di ia le tua awange i faatapula ina e tato le tua amene awange i limiting e tato le tua le tato te au nai ke lo le me silio na fia ai le fina ngalo le tua anga i faise mele le mo le stangata amene ya va il manga yo upo le tua ia saunia i tātou mō ngā luenga le lei. Whawhila i atu le au na le tō sunga le whawhingainga ia tito. Ia malo le tautai. Sunga le whawhingainga ia o le sifo i whaadu penga o le whawhingainga. Ia o ia le tautai o le ala o lo whingai ma le pikina mai o le whanau a onga i langa pasi. Ia me tala a fiu. O le whamanato a le a fiu. Pasta tito tautua nā ma o le saunga le mū. Ia o alo ma whanau o si o tātou atunu. Ele whaingo fie. Ia malo lau sunga lua whengainga le whengai foi ma le saunga le mu. O alo ma whanau o si o tātou atunu. Ia le atua. Malo whaiwa. Wa i u foi le neiva yaso le manui o le atua. Malo le whamalosi wa i le whaingo fie foi mele o le usu. Mai pasta e tā le afa o le limanga i le ono u tā pena lana malanga. Ia awale tautua ina o ia mal mamalu si o tātou atunu.
ina ia saunga le mu whawhelo ia tfo il tofine ia ang le leia ngā lofa ia Taylor City Palmerston North malo Palmerston North se ua ese le shine mai o le tu malo le Palmerston North mele ua iai malo whaftai mo le porkalame leva yaso maapupula o whautanga ia o lo whai ma whaamanianga i le tino ke riso sunga whengainga ia tito ma le whatua ia tala le lei ma le kalesia mai papakura ia o lo tautua foi ma au na atu ia te oe Samoa e ala i le vaa o whaolutanga ia i leva yaso ma leva yaso vi ia le atua au ne ngalo ia te oe make sure ngai piko kongo le vaa au te alu ese ma le vaa e te saunga le mu pe to mau i to tono le vaa o le whaolutanga me vai le maa nai o nei meo ta pena e le atua mo lana whana ameni e ala na wha umatia ma whano le tangata ina ua savali ese ma le fina ngalo le tua ina ua alu ese ma le vaa ameni make sure a whaifo i o iai seisi o whaafongafonga me le nefiaf pe ma mai lo na mawhauwhau me leo le serve o le fina ngalo le tua leo a watu le wha malo si ma le wha la ei au o le manai o le Manava o Galuega se ale vai se loto lata ni le mena te iai alo serve vai le fina ngalo le tua e le seisi me pito sili na saunga le mu ai tatou na ilo tatou whai o le fina ngalo le tua amen vi ia le li po le ala to inga me o mai ai le oti a te tatou e teilo le wa umana saunia e ke riso le tino fa le langi mo tatou te ulu fa le atu ai le malo ma le manuia e fa vavau na ta pena e le tua ai le fa vaina ni lo langi amene ia fa fela ia tko le sunga ia tiliana mua tui lautu patch fa tele mafuta mai vi ia le tua ia pe foi le usa una son le lia o ia mataio roof soluzione ia ma le tato e kalesia i Brisbane ma lo se form ia lo tele atu sunga fa ngainga mataio leva foi aso le toi fela ia ma lo le una ma lo foi tautua va vai atu telo taimi ia le fia ile li ma una ile li ia pe yon fa so at full tato man e le se sino fonga silio na saunga le mu i lungo nei funga ele na i lolo tato faio le fina ngalo le tua the safest place on earth is the will of God serve God au na le tua o le ale matata le ale me ki au ngai le tua serve le tua le fa mauni au na ile tua ile fa mauni ma le loto ato mea tato te whaia ina vi ia aile atua. Mea tato te whaia ina ia tato wanga le leia tuai se tangata o loo mana o mia le fisoswan. Amene. Ia whawhela ia tuo le whatua ia Valasi Junior, ia whatua sunga le lia o au. Ia vi ia le tua ma lo fo le au auna ia o le sui mo el tato avi fu o le whatua tua. Ia ile taita inga sunga whawhenga inga ia Seu Malo James. Male whaletua ia Virginia whaatai tele whaletua tatalo ia mese foe lo nsai ile neiva yaso. Amen. Ia mese foe seisi wa le maua tu le vaai ia whawheloa ia tu sunga le te au. Ia tama lea mai oi Melpone fe mei fiu tamaiti o le tanifa o le vau sunga le whaithe au ia tia whau si osi grey ia ma lo le soifua mwia ma lo fo le au ngai le tua o tato sui mo ele al tato matatalo o pase au le lei o le fina ngano le tua o lo tato au ngai amene ma lo fa tai atu pasta mo le tautua foi ma le nanga mai Melpone ia por tato station foi Melpone ia o lo fai masima mo el tato misiona fa tai alo fatu le fatua ia maiava ma le nofo alo. Ia whawhelo e tuai teine mori o le awa. Teine ia anatongia pol tina tatalo ia ma lo whaftai mo tatou pol kalame fi au satoro i le tai au ma le tai au. Ia manato lo manuia ma lo lava le ono sai ma lo fo le au auna ia va ai seisio le whanau
ia se isiake ani lau telefoni ia awa le link lea na watu mo le tatou global ma lo whaftai mo le aunanga vi ia lava le tua ia i le upo le tua i le tae au ma le tae au ia mai le fe au le sa tauro. Hallelujah. Ia le tua o le tatou manai la manava o Galuega na ua e sila mai mai mo mai fo le fiafi na ua tuina atu i lunga o le tatou polokalame ia saunia i tatou mo Galuega lelei. Amen. Manai o le manava o Galuega moli atu mo oi lo maota ma lo lawa ia iai le anga lelei o te fia faitauina le fai upu nice fulu mo fai sau taimi e te tango fai tau a toa le mta upu ia po le mta upu lei tua po le mta upu lei luma ina ia fiso o tai le momoli ina o le fai aupa ia e wau tapena ina le fai upu esfulu ia e taula ia ili tatou manai le vaenga o le fiafi tatou te wha atou whae tatou te wha mawai ia wā tātou tāpenanga o sauninga pa i o le malo le tua i so se whata whaitaulanga. Ile nei foi weekend. Amen. Mai lan foi upu e se fulu. Amen. O le whepuna sul whapea a wā o lana lava Galuega i tātou na whaia i tātou i a keriso Yesu ina ia whaia Galuega lelei na saunia na mua e le tua ina ia tātou sava vali ai. Amen. O le atua na ia whata oto le ala fua mo tātou malava. Le alau tātou iai le tupulanga filifilia o le vaitau ma le taimi le tātou te iai. Pei ona whasoa atu le polokalame o le manai o le manava o Galuega. So le ise mea ela i le sila le atua. Ameni a fai o le te tawhao le teimine ia lava na tawhao ai ba se loto o lata ane le no fuanga le nai te iai alue mafuta ai le upa ia ma alue serve ngā le fina ngalo le tua se peke alue salu le la pisi fufulu ipu mea umai fafolka paka o le ase me e te au ngā le fina ngalo le li se o lau tau tua le nā le fina ngalo le tua o lau au nanga le nā le fina ngalo le tua. Ameni vi ele li ia au tātou te whaale ango fo lele ia au nei whaangongo tangi au ia te oe le upua le tua na ngai whaamsino ina foi oe i le upua le tua tātou uma le te whaalongu ai a whai e whaamaa peo tātou loto ia ona whaamasino ina fo i le tātou e le tua tusa ma la tātou whaalongo i lana upu le laua umona whaitauina mo tātou ia le whai upu na se fulu. Amen. E se ma le whaamaoni o le upu o le tua o tātou malava o Galuega ale sili ese fai mele tala al tuspa ia a wao lana lava Galuega i tātou e vai te leo le sao ale tua i lau soifua maroko na tā ua i tātou o le whanaunga le tosa na tā ua i tātou o le whanau o le lalolangi na tā ua i tātou o le whanaunga o le pōliuli whanaunga o le malaia aia lewa lofangia e le atua i tātou i le taulanga e tasi ai afe na ia saunia mo i tātou lewa o tātou manuia ai lewa wa ese mai ai tātou mai tuina nau o le tino ai fai le mea o fina ngalo i ai le atua. Ameni ai tātou au ngatu i le atua ma le loto atoa e vai le whamaono le upo le atua fe mai le tala le apostolo i le kalesia i Efeso o lana lava Galuega i tātou na whaia i tātou i a keriso Yesu. Amene mele e se mal tau o le mea foi lele o le talio Yesu i lo loto ma lo fina ngalo ave atoa lo wola mo le
e tautua ai le finagalo o le atua. Le anga o Keriso na whaia i tātou e fōlinga i a te ia. Ameni. Le ala whai mai le whai ungo le mau. Ina ia whaia ngaluenga le lei. E vai e, o lau wha moe moe, ma lau wha moe moe, ia whaia ngaluenga le lei. Ameni. Ina ia whaia ngaluenga le lei, na saungia na mua e le atua ina ia tātou sava vali ai. Lona winga o lau matawhai oi malo tātou tiute, o le wha wau o le ngaluenga le lei na whaia e le atua mo i tātou. Me vai e le moni o le alofa o le atua, na ia le whai mai le tala Paulo i le kalesia Filipi, na le manatu ai o ia o se mea whaoa, le avea o ia ma le atua. Ai na ia sau se awala maua lalu, ina ia ola o ola, whaeaina i tātou, whaatamau ainga ina i tātou, maua i tātou le manuia. Ameni. O le tātou wha moe moe la, wha au le mea na whaia e le atua moe. Wha au le mea na whaia e le atua moa. Te lei o le ngaluenga le atua na whai. Amene, nā wa ese mai ai tātou mai le pōliuli, ai a vea i tātou ma whanau o le malamalama. Aleluia. Le fai mai le tala le apostolo pa le fai tau a ton tau kulanga tasi fai upu le vatu le tau la il tatou faso. Me le tala Paulo le kalesia Efeso. Le anga sau tau no nofo i tu ina nau o tau tino. Na fai fo e o tau o mea no tau loto iai. Ma mea o tau ma fau iai. Ameni. Na whana nau mai fo i o tau o le whanaunga le toa sa. Whapei o whanaunga aisi. Whanaunga laulangi, nale winga le tala, e lei whaanofo tupu pe talia Yesu e whai ma li i ma whaaola i leolanga. E se ale i loa e se talia. Amene, o le whaapea mai o le tangata, le wa i loa Yesu. Ai ai le usta i le mea le whai mai e Yesu, e te leo talia ina Yesu. O lo whaola, o lo walii. Amene. O le na maliu tanu mia matoi soifua manu malo mai le tonga mau. Ina ia maua e tātou le ola e whaavavau. Ameni. E ese la talia. Ese le iloa. Ameni. Ale maangaia i o lo tātou iloa. Mo tātou talia lo ke viso. Ngai vai le i o mea umai. Taula mea umai a Yesu. Amene whaapea lo loto i lea tae au Yesu e se lo le lei. Whaafitai o manuia. O matou manuia ai whaafitai lo walofa. Angai whai mai il tala apostolo i tono o lantus pa ia i lantus ina ave le kalesia. Efeso a o lea tua. Wa iai le whaulai o lea lofa. Ameni. O lona lofa lea na ia lofa tele mai ai a te tātou. A o tātou wanga sala pea. Ao tātou woti pē ia mio leanga. Amene, te loe o ai lo le whaamanga lo tātou te oti e yaso whaiso. E o ai lo wita i se tangata o lo whapena o na whano ai tātou. Amen. Ao le whaura i leo lea lofa o lea tua. Na ia lofa mai ai a te tātou ao tātou wanga sala pēa. Amene, whai meile o le tala tamā loa i le kalesia. Feso, o le Keriso lea, o ia lea na te whaaola mai a te tātou whaatasi ma Keriso. Koe vai le iai, a e le tali ia Keriso, e le mawhai ona toi whaolaina o tātou wanganga. Amene, e le mawhai ona toi whaafowina i tātou. Aleluia. E le mawhai ona toi whanau fowina i tātou. Me leo tala tama lo i le kalesia, Efeso, o ia le nā, wana whaola mai a te tātou, whaatasi ma Keriso, o lea lofa tu noa le nā o le tua, lea wa whaola i nā ai tātou. Amene. O ia fo i le nā te toi whaatutuina i tātou, whaatasi ma ia i lona māna lo i whaavau, o ia fo i le nā te toi
whaanonofo whaatasi I tātou ma Iesu Keriso I mea o I le langi. Na o le langi Iesu e whaatali mai mo tātou. Le nofo I le au tau matau o lona tamā. Amene. Awala ni ngalo ngai whai mai ei whai mea. Na te whaolaina, na te whaatutu whaatasi tātou, ma whaanonofo whaatasi tātou, ma Keriso Iesu, I mea o I le lang. Ke fia ngofo iau tafo Iesu. Te fia nofo le tūtau matau o le tu, o le tamā o lo tātou o liki o Iesu Keriso. Amen. E whai mele tala le apostolu. Wa matou whaailoa atu nei mea ia te outou le kalesia. Le kalesia o le taimile nei. Le kalesia e leise ila, e leise pona, e leise manu minomi. Ina ia whaalia I tupulanga tali. Le sili ese o le whaulai o le alofa tu noa o le tua. Awa ele te lei o le ngaluenga le atona whaia. A waola na lava ngaluenga I tātou, na whaia I tātou ia Keriso Iesu, ina ia whaia ngaluenga le lei. Na saunia na mua e le atua, ina ia tātou sava vali ai. Amene. Ele whaapea na alofa mai le atua, ma whaalia lona alofa sili ese I le tupulanga tali. Ia ai le usi tai tātou le fina ngalo o le atua. Amene. Malosi tele le anganga o nila langi. Wa malosi tele le amio le anga. O malosi tele le anga sala. Amen. E vai oi ne e whano I le whawhanonga I whawawau. Wa ai au li, wa ai oi li whaife au I e whano. Amen. Le anga tala le ata malon whai le kalesia. Mea umalawa. Matou tala yatu. Matou moli mau atu. Matou whaailo atu. Matou wao o atu. Ina ia whaalia I le tupulanga tali. Iala. Tupulanga tali le o tatou iai. Amene le tupulanga o aso I ngata ai. Amene. Le tupulanga o aso whai ngata. Ina ia whaalia I le tupulanga tali. Le sili ese o le alofa. Whaulai o le tua e ala I lona alofa tunoa. I le anga le lei mai a te I tātou. E anga ia Iesu Keriso. Mele ese maltaua. Talia Iesu e whai mali I mawhaola I lo soifua. Malogola. O te whai mai lewa I loa. Ese le loa, ese talia. Amene. O lo talia ina o Iesu. Malo tātou talia ina o Iesu. O lo tātou whai loa atu leo Keriso. I le lalo langi. Amene. A whaapea mai tātou te iloa. E longa o inga ngā o lo wewa ewa lau whau mālua te leo tā lai Keriso. E te leo moli mau atu Keriso. Amene. Ia le tua. Amene. Malo whaftai atu I tātou ainga o lo whaasoa matuwha mai fo I lunga o tātou porkalame. Ia o nau wa alu lava le whaasoa. Ia e moli atu whaftai. JT le moa. Le usau ona ia le moa. John. Ia whaftai le mafuta mai. Alo whaatu fo I mo. Whatua ia tulanga. Malo lava le ngā lulue. Ia whawhila atu fo I liva inga le fiafi a tufi tau whao au le langi. Alo liki sale vau ma no le soifua muia. Ia whamanuia fo I le atua ia atu oe ma le ainga. Le usau au na ia whaafowina tanielu. Ma lo le soifua muia whaaftaile mafuta mai. Vi ia le atua. E wailali te leo le ngaluenga le atua na whai. A ia tā pena oe saunia I tātou. Mō ngaluenga le lei. Amene. Le ase me wa watu e le atua I lo loto te anga le lei I stangata whai loa. Amene. Mai le tala whaperitania delay obedience is disobedience. O lo kango e prolong se me peke kango e delay se me wa watu e le atua I lo loto ai te le whaia. O le leu si tai le nai le atua. Amene. Vi ia le atua. La ngona lo se mea mai le atua e whai loa. Ai sea, la ngai manui ai oi. E wha manui ai le atua e lau whanau. E wha manui ai le atua e lau ainga. E wha manui ai le atua e lau vala awina. Amen. Vi ia le atua.
Le lauanga le lei mai le atua ia te tātou. I mea uma na tāpena e le atua. E vai i le whaaleanga ina, ma le saua ina o lau apostolo, ma le au perfecta, ma le au pa ia sa mua atu. Ina ia whaalia i le tupulanga atali. Le sili ese o le whau lai o le alofa tu no le atua. Ilo nanga le lei mai a te tātou. Ona o le tangata o Yesu Keriso. Amene. Te loa taua mi o tonuina i tātou ona o Keriso. Sila mai tama. E sila mai lo na alo Yesu Keriso. A le lafi mai ai tua le tangata angasala. Fe mele o tala tuspa ia. Ua taua mi o tonuina i tātou ona o Keriso Yesu. Leisa tātou a mi o tonu. Leisa tātou mea o sao. Leisa tātou mea o tonu. Leisa isi ato o toa le lalangi nei. Amene. Aua fwoi te vai maua lalo i leisi o uso. Aua fwoi te manatu whaatau waa i leisi au aunga. Lea ngai a. E leisa isi e tu wha maunga i leo langa nei tātou te iai. O tātou umau wha naua le tua. Wai le mea lofa le au mai e le tua ia te oe serve ai le fina ngano le tua. Aua te wha maua lunga ai. Lea ngai leo sau mea lofa le mea lofa na au mai e le tua. Amene, mo i latou umau e alo lofa atu ia te ia. Ni ia le ali. Al fesili. A whaifoi wa watu e le tua le mea lofa. O whao ngā le mea lofa. So le langa tu tele tangata le whao ngā ina le mea lofa na au mai e le tua aia. Ni ia le tua. Ai te ilo o lo sa ili mai le tua le tangata e tapo i atu ia te ia i le nganga a toa ma le wha maoni. Le tangata wa ia malama i lea. Le alofa tu ngō le tua. Le wa wha alia mai le tupulanga atali. Le tupulanga o le taimili nei. Wa le alofa tu ngō leo le tua. Le la fei me le tala le tuspa ia. Wa wha o laina ai o tau i le wha tua. E le mai ate o tau foi. A o le mea ua fua i fua ina mai e le tua i le lalolanga. Amene. Vi ia le tua. Pele ia te oe le tua. Pele ia te oe Yesu. O le na saunia Galuega le leia na mua. Mo i tātou. Mo le tupulanga o le taimile nei. Amene. Li ia le tua peunga a watu se wha malosi staimi o sola. Ma ai le leise loto o lata ani i lo fale. Ia po le mea foi le te ngalua i le taimile nei. Make sure o le te auna i le tua i lona fina ngalu. Whaia Galuega le lei. Amene ia e iai le wha potopotonga o le au pa ia. Ma le tala tuspa ia awal tu ua le mafuta o le au uso. Amene. Tai loma mo le motu eva ese mai male tai nafi po le afi. Ke vai eva ese lo eva alua le vai kungo pe. Wo le toi mumu ese a. Langa ua ese mai male tai nafi. E manga o mia lea ngalulu e fatasi e mana o mia le fa potopotonga o le auso. E mana o mia le loto ngā tasi ea e maua lunga i le vi inga o le atua. A failo e ile tala voi le masani i tato ma ia le ia loka ngofo le fale sa o loka mafau ai le pe o lo motu pa no fo le fale amene me tala tuspa ia aua le tu ua le mafuta le auso amene se peti nga pe o ona le tato fo longa ma le savalinga aua nei tu ua le mafuta le uso vai ki wifi mai le aloka ngofo fale sa o loka mafau ai ke le lo ua pe ai lo motu amen e manga ye wosia me mai le tua ali pasta o la lo motu po pe lo motu amen Whaalongo ai au na le atua a whaio e te whaalongo atu le upo le atua le a fia i tātou ono sa e wane e mawhauwhau ani o le ua
o le wala unga tu fe au pe tala no tu fe au ya che o pe fa pe ai fu walu si tala no le fe au pa so le o le upo le tu fa tau ma ai ona i tu e la vea fo le fe au o lo tau tala me le ese ma le popo e o le ta ofi e le ma mai au na le tu le fola atu ai le savali ai la ngai fa masino ina i ma tau au na le tu le upo le tu e fa pena fo i tatou amen ya to siaki a tatou motu make sure au le tu le mafuta le uso fa melhor tala ale apostolo ile kalesia au le lufa tu no le tu fa o la ina i o tou fa tu e le mai ate o tou fo ile ai mai le tua ngala fe mai tala la apostolo so le ameni o mea wa fo ina mai le tua e le ono ngaluenga ne imita se tasi ameni awala na lava ngaluenga i tatou bi ia le tua me altala paulo le kalesia filipi awana ingalo ya te o tou le na amataina le ngaluenga le lei to tonu ya te o tou e le ono ngaluenga ne imita se tas e le ole umina e lotu amene e le ole tofinga o e ngalue i tono lotu a o lo fa maoni le wala aua le tu amene e fa o laina i tatou i fa totua a o whainga i maua kako le mai fo i le o aua o mātoua o le lotu ale ni amene Hallelujah. Aua le tu ua le mafuta le auso. Ke vai a kufa kasi motu nei. Ke vai mu le afi. Ai fia foi mai le alo kango for fale amen sa o la tsatsalo. Ai ke lo ngwa pe ele motu. Pe ai lo motu. Amen. Io moni le saunonga moni fa so pai awan i mate lo tatu la mipa me atala tu spai tutu le la mipa matu ilunga tu le me tu ngala mipa amen awan i avea tatu ngal le fa olaina i tatu ono tatu ngaluenga amen me tala tu spai e le o ngaluenga ne i mita se tas hallelujah au i tātou o lana lavanga luenga i tātou, na whaia i tātou ia ke wiso. Ina ia whaia ngā luenga le lei, na saunia na mua e le atua ina ia tātou sava vali ai, o tātou whaia. Ia o le fesili alenga, tele o matou whonutanga, ma tele o nei mafutanga, ia e mase lava, ia nei whoitua ngā luenga o lo matou ngā lulue ai, ia o tupu fo ile ola fa le nganga ile amtanga maingo savalinga o le upua le al tamata ita ameni mea umano to fa longo ai o lo fa ameni le tio fu fe metala tu spia awani aveita to on tangata taun tangata fa longo a ia faita to tangata fa longo ma fai o lo fa le o tatou whaalongo le upo le atua, o stai lo le upo le atua, kako wolo e whailwhina ngalo le atua. Ameni. Amen. O le ku whakasi o motu e mumu le afi. Ameni. Aua le tu ua le mafuta le auso. Ameni. Tatou mautinoa, so leo le fili e ata mai te le fili. Ia leli e ata mai atu le fili nei lo tangata la na te le talia Yesu pol tangata e na te le tali tonu i le atua pe whaatau waa ia te ia le fina ngalo le atua kei lo e ka alo la le fili a oi talo alo le fili a tatou anga fe me le tala tamalo o le mele aua nei matele la mipa ameni e leo ngaluenga ne mita se tasi mai o tou iloa o tou sa wha pau o tou ana mua i lale tino
Amen. Fe anga fe mai ei, mai ua tā ua o tau ele perito meina. Mai vai ei. Ia le ngā, sa o le leitina ia anipa, o lima angei, o vai angei, o le, o le meanga, o le ianga, o le au e le se ia le lei, whao e tātou le vi inga o le tua. Nanga o mea le tutupu le tātou savalinga ma le tātou fōlaunga. Boa iai fō le koi ngā mea fō le o sa ili ma malu tangata le whilangano o le tua. O sa ili vi inga tangata i le wala aua le tua ma le tōwhinga le tua ma le whilinga le tua. E te iloa, le aska mai mea vatu le tua ia te au auna i au auna ma le wha maoni. Ia tātou mauti noa mai lole lei, sa wha pau pau i tātou i la le tino. Sa tātou lei loa ke riso. Ameni. Sa le perito meina i tātou. Mi ia le tua. A fe mele tala le apostolo. Efeso. A ona po nei. Ameni. Sa le iai a te o tau ke riso. Sa tangata ese o tau i sau ningo le malo Israelu. Ameni. Sa tangata ese o tau i whea ngainga wa iai le mea na fola ina. Mi ia le tua. Ama ia le moni o le upua le tua. Na leta li ia lo e le nuo le tua lo latou mesia. Se e mai lo le wha manu ianga le. Ia tātou nu ese. Tātou e le i iai whea ngainga le tua e tusa ma le mea na fola ina. Ameni. Talia lo e tātou le manuia. Anga whai mai le moli mau o tangata ioni. Au i latou umau ni talia o ia ma whaatua tua i lona suafa na ia avatu iai o lea manuia o lea le manuia tā ua i tātou o whānaua lea tua wa le toi tā ua i tātou o whānau o le pouliuli. Ameni. Whānaua lau whaapaupau. Ameni. Whānaua lau le perito meina. Hallelujah. Ai whaafetai lea tua. A wasa tangata ese o tau e feso i sau ninga o le malo Israel. Sa tangata ese o tau i whea ngainga wa iei le mea na fola ina. E me kere kango e pōpōlo whatawhata mai whapeifo whawhetai le tua i lau whaalutanga. Ameni. Sa le i loa aua whaolaina lo wanganga. Ameni. Ni ia le li. Sa tātou wola le iso tātou wha moi. Anga fe mele tala tamalo. Efeso sa au noa foi o tou male atua i le lalolangi. Longo winga. Makua i mamao a le atua male tangata ngasala. Ameni. Male tangata i le talitonu i le ngaluenga mai a le atua. Ai whawhitai i le atua. Ameni. Fe mele tala le apostolo i le kalesia. Feso a ona po nei. Ona o le tangata leo Yesu Keriso. Leo a pele i lo loto ma lo loto. O tau sa va mamao o tau ana mua. A ua wha lata ina mai ele toto Yesu Keriso. Ameni. Me vai ele te leo le ngaluenga na whaia ele tua mo i tātou. Hallelujah. A o se file mu fo. Ia bi ele tua malo fa tail fa so tātou ainga. We vai ele o le toto leo Yesu Keriso na talepe ina masolo ia le tele o pa vai loto sa vai lua ina i tātou e tusa ma le mea na fola ina e tusa ma fea ngainga i le malo Israel. Mele ave sau pati le toto Yesu Keriso. Le toto le wa ta'ua mio tonu ina i tātou. O tātou sa va mamau. A ua whaalata ina mai le toto Yesu Keriso. Ameni. Wa avea i tātou ma whānaua le tua. I le malama. Wa avea i tātou o whānau o le whengainga. Ameni. Ni ia le atua. O le toto leo Yesu Keriso. Fe mai le apostolo. O le toto lea ua tātou le lei ai. Ameni.
ele luani ele oti fa lua Yesu tasi al taulanga ameni sau Yesu e maliu osi le taulanga o le tongiola talepe masoloia pa vai loto sa vai luaina i tātou ma le laulangi ameni aya o le toia fio mai o Yesu i lona fio fa lua mai e sau na te fa masino i tātou e tusa ma tātou ngā luenga na fai ameni ai baba ai le ye awoni ngalo tatalo le toto Yesu ameni e fa umatia ai le 𝚘𝚘𝚎𝗏 e fa umatia ai ngā luenga le tino e fa umatia ai le malosi mai o le anganga o le nei larolangi ameni fe me ale tala Paulo le kalesia le fai ungo lantusi Efeso ia ofo tau ato watu tele o tau matangata ali sili ma mea leanga manganga leanga ma mea umma o le vani monimo ameni ofu tau ato mai le li ai fa fetai lai le toto Yesu Keristo le toto tama imamoi ameni vi ia le li na talepe ina pa vai loto le 𝚘𝚘𝚎𝗏 o le tusi lima ameni o le faa maua lunga vi ia le atua o le faa sili au pule o le ba ai maua lalo amene vi ia le atua tai le toto Yesu o tātou mangalo ai le ala fe meltala le apostolo Paulo inu e le koe sau Yesu e maliu li Efeso le ai e toi sau lo Yesu fa masino o tau e tusa malau ngaluenga sa fai o a mai lau au nanga fai fe au ia pe yon fai atu matufa atu le yo le upu le atua o le upu mo le fa naua le atua ameni ai fa tai le atua e fa maoni le atua ilana upu ameni e sau ai le atua e fa manuia i tātou ameni a vea i tātou mtangata fau i a Keriso anga fe me tala tamaloa o le fio mai o Yesu Keriso ina ia liliu e ia lava lea to o lua ia fai mtangata fau e tasi ia tupu ai le file mu me tala Yesu o le file mu foi o te vatua ia te outou o te le avatu e faa peo na avatu le larolangi ia te outou o le file mu o le manuia tele lao tangata la tu tele o maua le manuia pe o le upu o Yesu o le file mu po le manuia te avatu ia te outou e le peo na avatu le larolangi ia te outou ai vai e le file mu e o mai e le tua e li liua ia tangata sa to o lua ia fai tangata fou sa tangata tuai tātou au a vea i tātou tangata fou sa va ese i tātou au a vea i tātou ma tino i tasi a le sili ma le laua lunga o le fina ngalo le tua ina ia maua ai ma tupu ai le file mu ma ia faa le leia ma le tua e sa to o lua ameni i le tino e tasi i le manatu e tasi ma le loto e tasi le anganga e tasi ona o le sa tauro o Yesu Keriso ameni vi ia le tua ina ua fa umatia i Keriso le 𝚘𝚘𝚎𝗏 lunga o le sa tauro na maliu o ia na fola mai le tala le lei o le leinga ia te outou e sa va mau ma e ua lata amen vi ia le tua e se le fa maoni o le tua lana upu vi ia le li fa maoni le tua e saunia i tātou mo ngaluenga le lei ameni na maliu o ia fola mai fo i le lava tala le lei o le leinga ia te outou sa va mamau a toa mai wa lata o le upu ngaia i ngā o le whai mai a wāua whaatau maua i tātou uma ona o ia o le taita inga i le tamā oai o Yesu Keriso o lo whautua mo i tātou amene o le kaimi aka ko ke sasi e whai mai Yesu i lona tamā le atua wha mangalo i lo watani
au whaatau maua I tātou ona o ke riso, e ala I lana taita inga I tama, a koe whaupula, e ala I lana whautua, o I o le puluvanga, I le vāo tangata male atua. So se taimi tātou te wha le tonu ai, o Yesu, o lo whautua mo I tātou. A mene whamele o tala tama no I le kalesia, a whai o le o tātou talia ke riso. Ameni, mi ia le to, e le toia, e le toe tā uai o tau o tangata ese o tau. Po e wau mau, au a nuu whaatasi ma le au paia. Amene, o le ainga fo'i o le atua. O lo wati na e ilunga o le whaavae o le au apostolo ma le au perfeta. Amene, o le maatuli mano Yesu ke riso lava lea. Amene. O whaatawina ia te ia le fale atoa. Ameni. Ina ia whaima malu malu pa ia ileali. O tau wati nae. Whaatasi o tau ia te ia. E lea nganga e whaima fio anga o le tua. Pe alo e whaitau a tolu tusia. Ke lo inga o whaitau malingi o loi mata aisea. Langa e le aiso o le lei. E le aisa u ato atoa, e le aisa u a mio o tonu, aia, whawhetai le toto Yesu ke riso. Ameni, wa nuu whaatasi ei tātou ma le aupa ia. Ameni, le watina ei tātou I lungo le whaavae o le au apostolo ma le au perfeta. Ameni, o mea umana mua I whaata oto mai e ke riso. Ia tātou muli whemea Yesu, amo lau sa tau o le muli mai atia. Amene. Ina ia whai tātou ma malu pa ia I le li. Mai leo tala le apostolo I le kalesia, Efeso. O tau fo'i wati na e whaatasi o tau ia Yesu ke riso e lea nganga pa ia. Kasi la lea mea au e te tu la fwa I lea nganga pa ia o langa o le tātou pa anga na le taimi nei. Yesu la nofo le tu tau matau lon tamaa. Le nga fai mai le amatanga o le tātou whamanos. O ia foi lea na whaolaina I tātou. Whaatutu whaatasi I tātou. Ma whaanonofo whaatasi I tātou. Ia te ia I lona nofo ali. Pe a whai tātou tea. Pe a whai tātou tea tina e whaatasi. Kei loa. Amene. Manai ai o whaasoa au auna le atua. Telo taime te whaafonga whai mai. Ia tātou whau le malo le atua. Amen. Ia o saka ia pipi I le mau. Amen. E le whai mai le atua kau keo mai whaulonga malo. O le command le to tonu po o le polo a inga le to tonu o le fionga le atua. Le po e kasi le mea le uwhe vai a i el tino ke visual kom whai o ka koe whau le malo le atua. Ake lo e whau wai le atua lona malo. Pau le menga whai mai le atua. Yo tausa mua isa ili le malo le atua malanga hami o tonu. Vai le ia. Bona o se whaasoa. Ameni. Ai teilo o le tātou ngalu lue whaatasi. O le tātou lima whaatasi. O le tātou mafuta whaatasi. Lea I kalesia ma lea I kalesia ma lea I kalesia. O tātou o le tino ke viso. Ameni. Ona tātou maua leo le malo le atua. Lopo le mele le fe vai ha'i ai le langi mai kalesia ma. Mokako kom fai e whau le malo le atua ele ai. Mai le tala Yesu iau tau mua isa ili le malo le atua malana ami o tonu. Amene. Ma lepe ai mea leilo loa ai mea. Amene. Onga wa tau mawhaili tangata e whailo na malosi. Ai simpo I o le polo a inga Yesu. Iau tau mua isa ili le malo le atua malana ami o tonu. Amen. Le whamanuia le atua ia te oe sa mo le atunu pele. Whamalo le ngā lulue le nei aso. Whamalo le au aunga I le nei vai aso. Ni ia lava le atua o mwhaifoi o na maua se avanoa. Ia o le tele o taime tu lava avanoa I au aunga le atua. Tu whatu le upua le atua. Ameni. Ia wale sao le au aunanga foi ma le misiona.
i le tino ke viso ai ai le anga le leio le tua ia te outou i mea malava au nei ngalo o le wha moi wa ona te wina i le langi mo i tātou ai whai mai e tala tangata o le tua ameni o mea na mātou poloa i atu ai o mea na mātou apoa i atu ai o mea na mātou a atu ai outou ameni ma mea na outou whaalongolongo i ana mua i le upu o le mea moni ua i le tala le lei lea tala le lea le whai mai le tala tangata o le atua le mea ia na mātou a atu ai atu outou ma outou whaalongolongo ai ameni mea ua le tala le lei le ua i ate outou fo ameni vi ia le atua o le fina ngalo la o le atua ina ia fua mai ka koolo i fai ele o le manai o le whaalongolongo le upo le tusol esel makaukia o le upo le atua esel makaukia o le whailaunga mai le tala Yesu ele sili le au na i le ona le whiau amene manatua foi o le kalesia o le ave whiau amene a o le alta tau sa vali o le tala le lei o le malo le atua e ngwhai mai Yesu i au tau mua i sa ili le malo le atua malana ami o tonu ni ala ua iate i tātou le tala le lei amene leua fua mai ai le fua le lei e pei no tau whaia mea tala Paulo pei o no tau whaia talu le aso no tau whaalongolongo ai me ke lo le aso ngoula ngona i le upua le tua ina ua tatala la whaalongo pei se pai pakio lo i maka mo whapei fuatalo whai i lo whaavalivalea amene ai whaftai le nganga vai le i lau paanga le nganga pa ia o le tua e nati whaamatala ina le ala whai mai tala apostolo ma ia au tau i loa le lei Efeso ma le whaamaoni o le alufa tu noa le tua whaapei o na o ina ai o tau amene le ise ka le sia i le o ina le au auna le tua i ni mea le anga e o tātou e auna le tua po perfecta o apostolo fai evangelia o fai a onga o leo mamoi e o ina i tātou e auna le tua i mea le lei o le malo le tua amene vi ia le tua ina ia fua mai fa peo na faia ia te o tau taru le aso no tau whalongolongo i peo upo ta maloa mai ia o tau i loa le wha maoni o le alofa tu no le tua fa peo na o ina ai o tau amene vi ia le tua o le wha maoni le nao le tua praise the Lord aftai fo i le tua e ala i whaasoa ni vainga le fiapi ia vi ia le tua le ua tau alunga fe au manga luenga ia o le nei fo i vai aso mo moli te le atu le whaaftai tele mo moli te le atu le nganga o le whamalo ia i la tau au nanga ma la tau fo i tiu te whai le aso ma le aso le nganga le o le tua le whai me le tala le apostolo i ia leli ina ia o tau i loa le leilo na fina ngalo a wao le nganga o le tua na te avatu ia te o tau le poto uma a toa ma le mafau fau tonu a toa ma le mafau fau fa le nganga ina ia o tau sava vali e tusa ma le mea wa o ina ai o tau amene ina ia o tau fia ma oli le fina ngalo le tua ina ia fia mai o ia yate o tau i mea uma ma ia o tau fua mai ngaluenga le leu malava vai le wha maoni o le upua le tua amene na ia o tau atu e whai nuu malava maso papa tiso atu swafo tama le alo ma le anganga pa ia la lea amene o le persona lona tolu le tama le whai mau pa anga le whai mau tātou woma mai o lo wha manatu mai ate oi o lo wha manatu mai ate au le mea o lo fina ngalo ai le atua ina ia awali i whaia le mea loto le tangata ai whano i tātou ai a whaia le mea fina ngalo i ai le atua le alefe me tala le apostolu
Amene. Mea uma no tau whaalongolongo ai, mea uma na o ina ai o tau i o tau i loa lele. Le fina ngalo le tua. I le poto uma a toa ma le mawhau tonu. O lo o whautua tua i le nganga o Yesu ke riso i ate o tau. Ina i o tau sa vavali e tusa male li. Awani o tātou sa vavali e tusa male tua le laulangi. Me foi lea i a tau mawhai tātou mātua. Leanga ua kopi e whanau le skaile laulangi le sau ke mingi. Alfe siri o vi i ai le tua. Ke pule a staff ngei le laulona sa. Amen. Al tau longo e tupu ai whaatua tua. Al tau longo le upua le tua. Ina ia fia mai o ia iate o tau i mea uma. Upun ngā le apostolo ngā whaile kalesia. E feso a whaia le o fia mai le tua i mea ngai koke whaia. Ka lofa iate o tau. Amen. Bi ia le tua. Ai tusa ma mea no tau whaalongolongo ai. Ma mea na awa o ina ai o tau. Amen. Bi ia leli. Yo tau whaia mea uma ina ia fia mai o ia iate o tau. Mai o tau fua mai ngā luenga le lei. Mai ia tupu pealo o tau i loa le lei o le tua. Amen. I ia leli. I ia le tua. Awane i ngata lo tātou nau i le tua. Awane i ngata lo tātou sa ili le tua. Nanga lewa, o whaofuina i tātou le mā losi o malava mai le tua. E tusa ma le mā losi wa sili. E i ui le onu sai ma le wha toa. Le opo i le sau i upu ia koe inga sa moa i e whaonga. O le wha toa, ma lo le wha toa. Amen. A ngai whai mele le upu le tuspa ia. Upu le apostolo Paulo. Amen. E le ngata ina ia tupulo o tau i loa le leio le toa. A ia wha malosia o tau le malosi o malawa. E tusa malona malosi wa sili. E i ui le onu sai o malawa ma le wha toa. A toa ma le fia. Amen. I ia le tua. Whaftahi le tua i mewo tatou maua. Whaftahi le tua i lana pule wha soa mai a te tatou. Le ua saunia i tatou. Ina ia tofu sia i tatou. I le tofi o le aupa ia. O i le malama. Ameni. A wao ia na lawe ai mai tātou na i le pule a le pōliuri. A wana au mai ai tātou i le mālolo na lava alo pele o Yesu ke riso. Ai vai le iai. E se le fiso o tai o mea le tua. Le mālolo le alo pele o Yesu ke riso. Le mālolo la le ngwhai mai Yesu. I au tō mua isa ili le mālolo le tua marana mi o tō. Ele foi me Yesu ka ku o whaunga mano. Ia wan mela le mo mangelo me sili a matou. Matou e leva. O matou wanga mua. O le lotu moni ale nei. Mea ngā le ua. Sa oi loa ia. Sa oi loa ia le. Pateli a. Mea ngā ua malepe lepe ai mea. Le anga ai mea, le lolo ai mea, le anga watamu whai tangata e sa ili lo na malo. E whau le malo, amene. Ma Yesu, iau tō mua i sa ili le malo le atua malana ami o tonu. Ia la ola e whau e le ola i le ami o tonu o le atua. O nao se whaasoa, awane i whaaseina i tātou. Tele faso ona le tua. Yes, let's build the kingdom of God. Amen. And let's not forget to seek first the kingdom of God and his righteousness. Amen. Vi ia le tua. Amen. O ia o tatou maua i le tongi yola i lona toto. O le whaamangaloina o tatou wangsala. O ia foi wa tusa ma le atua e leva aia. Amen. Se le whaamaoni o le atua. O Yesu ke riso. Amen. O ia o le ulu matua o mea lava na whaia. Hallelujah. Le ise mea na whaia e le i whaia i Yesu ke riso. O ia o le upu whetalai.
pita lai le atua le amatanga o na iai lea. O mea i le langi, o mea i le larolangi, o mea ua vaaia, ma mea i leo vaaia. O nofo alii, ma li sili, o fai pule, na faia ia mea lava. Amene. O ia o le ulu wai, o le ulu matua o mea lava. O le faa taimuanga o mea lava. Amene. Ia i le atua. Ia i le manuia o le atua. Ia te oe le nei vaenga le fiafi. O le ulu foi o ia o le kalesia, o ia o le hao o le kalesia oi. O Yesu ke viso. O le kalesia o lo tatou ngalulu e. O le kalesia Yesu fa mole. Ele o se kalesia a au pasta. Ele o se kalesia al tou au lotu fa mole kalesia. O le kalesia Yesu. O ia foi o le ao o le kalesia. O le amatanga foi o ia. O le ulu matua foi o ia. Amene. Ua faia mea ua faasilisiliina o ia i mea lava. Amene. Wa o le fina ngalo le atua. Ia mau i tonu ia te i tātou. Le tumu ato atoa o Yesu Keriso. Praise the Lord. Vi ia le atua. E vai le iai. Ina ia e maua ro i tātou Keriso. O mea umanga male pelepe, wale lei. O mea umanga le loloa, o koe maua. O mea umanga le anga, ua toi au le lei, aisea. Le anga o Keriso, o ia o le tumu ato atoa, o ia o le ulu matua o mea lava. O ia ua faasilisiliina i mea lava. Le anga o le fina ngalo leo tama. Ia mau i tonu ia te i tātou le tumu ato atoa Keriso. Amene. Vi ia le atua. Ma ai lau toto. Ke ro lau tuspa ia o lau toto. Amene. O lau tuspa ia. O lau mea ai whaaleanga. Hallelujah. Ai mainu e mamao le ala. Tapasa o fo lau ngā whaaleanga be vai. O lau tapasa lea. A le ila se tapasa o le waa. E le iloa le waa ai lunga o le sami. A le aila sa utapasa makuaka fao a le olanga o whaife a le aisa tapasa o le matuata fao a le olanga o elita la vau. Amen. A le aisa tapasa i o tatou olanga wa mamao le atua mai tatou. Amen. E vai ele maa ngai o le upu a le atua. Ave maa o le upu a le atua. Amen. Vi ia le li. O le upu le atua u tātou le lei ai. O le upu le atua u tātou file mu ai. O tātou manui ai. O le upu le atua u tātou a malama le liei ngā luenga le fili. Hallelujah. Fe mea tala tangata o le atua. E peso o tau fo isa tangata ese ana mua o tau. Sa fai o ia mo tau fili o tau loto i le amio leanga. I le mata aitu i le tuina nau o le tino muli lua o le fasio tangata o le ngaoi o le pepelo o le manao fua i le hava o le lote tua oi. Amen. Vi ia le atua amene a o ia le wau tau le lei ai. Amene. A fio mai lava o ia le langi i lona i tu tangata whanau mai le whawhine e pei o le tangata ina ia langona au ti ngā. Amene. Ina ia langona au puapua ngā, ina ia langona au mawhatianga a whailanga mawhatia Yesu ma whaapupua ngā ina Yesu ma sawa ina Yesu ewa ia kako skama i mea amukua ila aisea e wale aise tumu ato otoa ia te i tātou. Amen. Vi ia le atua. Vi ia le li. Awane ia. Awane i matau le ngaina i tātou le aso Keriso. Awane i aise me whaasalaina i tātou i le aso
o le toa sao le tua. Ameni. Vi ia leli. Ai te lole mea e saunga le mua i tātou. Fe mele tala tuspa ia. Pe a whai lava. Tau te tūtū mau i le whātua. Whaavainga o tau i whātua. Mausali o tau i whātua. Male le whaatea eseina o tau i le whaamoe moe o le tala le lei. Na o tau whaalongo ai vai le iei. E whamsingo inga i tātou whaalongo le upua le tua. Ameni. Ai saunga le mui tātou ino o tātou tūtū mau i le whātua. Ameni. O ia o le tua tolu tasi pa ia. Ameni. O mea lava no tau whaalongo ai. Sa talaina atu fo'i tangata lava. Ameni. Mi ia le li fe mei tala Paulo o Paulo o le au sa Apolo o le au sa Galuega ma tona o toto o isi e whaasusu a o le atua nati whaatupu. Ameni. Le fe mei tala te malo o mea umana mātou tā lai ato i atu o tau ma o ai o tau na whai ei mātou ma au auna. Ameni. Ma o mātou oli ai o mātou ti ngā ma puponga. Ameni. Ina ia wha ato atoa ina le oli ma le fia mai o le atua ia te i tātou. Amen. I tio foi fe meltala la apostolo o te ono i o wha ti ngā se ia tino mai ke riso ia te o tau. Oi soli. E le whaingo fia le fina ngalo le atua. Le foi lau tātou o mai tali le wala aua le atua. Ongo sa i lo wala awina. E o foi a mātou foi fe au. Bo uma foi pusa ongo sa. Ameni. Vi ia le atua. Ia tātou onu sai se ia tino mai ke riso. Ake lo kango ea o au. Wha atonu, wha poto. I le upua le atua. Ameni. Nga ngai le whaingo fia le tātou sa valinga. E la tangata e fia whali ma tongi le solo. Ia langa le upua ia le tuspa ia le o inga. E le o se mea e fi le mua ai. Ao tangata e talia le o inga ma le loto maualana. E whaayaina e le atua. E whaapoto e le atua. E whaatamau ainga e le atua. E whaatumauina e le atua. E whaamausaliina e le atua. Aisea, pe a whai tātou te loto maualalo. Ma talia le o inga. Nanga le o inga e le o se me fi le mua. Atala noa atu le lau tai tai a te oe se me whaatonu ai oe po lau whaife au, po lau tamā, po lau tina. Kei loa, kango e moko i ingu mai on sa. Langa le o inga e leo se me fi le mu ai. Ai whaalongo aku makua i la ngonga lo ki ngā malo, inga ngai makua i au ngā le o inga ia te tātou. Ameni. A le me pito silio na ino sia e le tua. Ina ia aua ne i whai tātou ma au auna ti Apolo. E whai me ongo fo i le whata o toi onu. A me silio na ino sia e le tua. O le na te whatupuina le masaina i le vā o uso. Amini. Ia whai tātou ma au auna le tua. Ia saunia i tātou e whai anga ruenga le lei. Ai awangi i whai i tātou ma au auna le ti Apolo. Leanga i le vāo, leisi uso ma leisi uso. Wha leanga i le vāo, leisi uso ma leisi uso. Mea ina, pito silio na ino sia e le atua. O le na te whatupoina le masenga i le vā. O le uso. Ameni. Lea lefe meltala tangata o le atua. O te oli ai nei i o utinga. Ona o tau. Lewa tino mai ke riso i a te o tau. Ameni. Ma o oli ai nei mea uma. I au ti ngāma mea uma. I ia le tua. O le na onu sai le sa tau. O le na awa ese le mā. Ameni na wha matiwa ina o ia ina i wha tamau a inga ina i tā tau. I ia le li. Hallelujah. A umaro kako pusa onu sai pasta. Tā tau whai whi au.
ia le kio foi ngai au nga fa le tonu ma le ko ale kai ma le na ngai le foi ngofi uma foi pusa on sa e fi au riskai mi pe fa lon ka ke le laf mamoi uma rol pusa on sa e fi au ia foi mai lo mar fi au ia le tua ku ia ke oi ke lu fe ngai tu ia te oi o lawa o inga amen e poto ai aleluia o le mea ngia li o le nama laina au na le tua la tu wasaina le su manuia tu pulanga o Samoa ya le wo ka se e ku foi se vai o le tausi o le lafu mamu so o le foko ase se vai o mo pusa on sa ia ai fa fe tai le tua e yailo na fa pale e iai le alofa li te ofe me tala po o le alofa faula'i le o le tua e ala ilo na alofa tuno ua sili ese le faula'i mai o lo na alofa amene aleluia ia fatai on sai. Thank you pastor fatalufa atu isunga ya hamt sunga da fenga ya Paulo Antonio William tutu aitu fatai mafuta mai sunga ya new chapter alofatu mo eluso male fatua praise God ia na o lalo ai mo wai malo ia le sili le toa na te pulero no loto ile o le toa na te ea le olo amen vai le ia le tua malo faiva ia ia le lita tono tato manai le nau lam fai fo tato por kalami ia matua I fola le fionga le tua I lo malosi atoa malo nganga atoa malo loto atoa ina ia ali lunga ngai fai mai tala Paulo le kalesia o le upu sa lilo sana tia talu mai le aunga tangata matupulanga ua mawai amen a ona po nei o faalia mai ai ona tangata pa ia ke lo le vangole wai mo sa mo le tunu pele le pa ia ma le fa tutua ia matua ia liali lunga le fionga le tua moli mawatu saunia I tato e fai anga luenga le lei keilo amene e leo fa pela fa ko kango si la kuspa ia ma ya lu le makeki ma ke wa kong yang e o si ala le ali lunga le upu lilo sanatia ai kango e asu sei pu vai amen ai kango e faise mele leistangata ngai ke kango fa ali lunga le upu lilo sanatia amen abalanga foi saka ko pola mai fa pau sa tatu vola mai fa naunga to sa ai ke lo once ke lofa once ke fa mangalo once ke faia se mele le si tangata amen once ke sa vali ese mai le fa tupol ma singa mai le vauso ke vai ali lunga le upu la le fa pe melo lanso le tangata la dio tangata le tu o tangata o la ile fionga le tu amen ai aone ave seina tatu ko kalami ke wa alu se sim fa ali fa pe lunga lang kuspa ia maki ia ai alunga I le ala amen ai ese maltau o lo moli mawatu o le upulilo sana tia talu au ngata mama tupulanga wa mavai a ona po nei wa faalia mai I ona tangata pa ia o le yei oi ma tato uma e tupulanga filifilia o si taulanga matupu fatasi mo keriso o fina ngalo ia ile tua amen ina ia fai lo atu le winga o le sili ese o le lei o le nei upulilo o inu ese wa ai le ia le ai to tono o lo fale le manuia o le ai to tono o lo ainga le manuia amene ele se ainga ele kofu ma se kuspaia a o le fisili
o tatou whaali le upu lilo sa natia, e ala I lau moli mau, e ala I lau tala inga, e ala I se mele leia te whai e stangata, e ala I lau walofa atu. Amen. Bi ia le tua, Manai o le Manava o ngā ruenga, moli atu mo o ilo mauta malu lawa, sa moa le atu nuk peli, o le ke riso le nā, o lo I tonu ia te outou, o le wha moe o le so stangata so I fua I le manuia e wha wawau, le wha mbele tala le tangata o le tua, o ia le nā, e feso Filipi Kolose te Salonia, amene e kalesia umai Makedonia, o ia le nā, mātou te tala ina atu ia te outou, māpopo ai atu wahi ia te outou, mahao atu wahi ia te outou, umai le poto umalawa. Amen. Ina ia tu ina atu e mātou o tangata uma, wa ato atoa ona le leia Yesu Keriso. O le mea leo te ngā lue ai ma fina finau, e tusa malana lava ngā luenga. O le o ngā lue lava I tonu ia te I tātou le mana o le atua. Mai tātou mautou ave, a wao lana lava ngā luenga I tātou, na whaia I tātou ia Keriso Yesu, ina ia whaia ngā luenga le lei. Na saunia na mua e le atua, ina ia tātou sava vali ai, e mai tau mai la lima le lei, o le numero o le alofa tu noa le atua mo oi. Amene, o lo tātou iai lalo apa au o le alofa tu noa o le atua, o lo o tātou maua pēr le avanoa le piriota le tātou te iai, le alofa tu noa o le atua. Once leo tātou malamalama, o ia na amataina le ngaluenga le lei to tonu ia te I tātou. Na whaia e ia I tātou, e ala ia Keriso Yesu. Ameni. Ina ia whaia ngaluenga le lei tolu. Wha, na saunia ana mua e le atua. 5. Ina ia tātou sava vali ai. Sa vali e tusa ma le alofa tu noa le tua ia te oi. Le fe me tala le fionga le tua. Mai le tala Paulo I le kalesia. Kalesia, o ia lava le nana mātou tala ina atu ia te outou. Mātou te le toi o maifo e whai atu seisi tala inga. O le tala inga le na mātou tala I Efeso, na mātou tala I Filipi, Kolose, te Salonia, amene. O le tala inga, o le tangata, o le pele I lo loto ma lo fina ngalu. Na mātou wa o atu ai. Na mātou wa poa I atu ai. Na mātou tala ina atu ia te outou. Amen. Ina ia atu ina atu I mātou o tangata umma wa atu atona le leia Yesu Keriso. Amen. O le mea tātou te ngā lulue ai, ma fina finau ai, e tusa malana lava ngā luenga. Melea, sa mole atu nuk pele, ia saunia I tātou, mō ngā luenga le lei. Amen. O lo ngā lue lava I totonu ia te I tātou, le mana o le tua. Hallelujah. Ta male fiafi, wha manuia, I se o wha fonga mai, nisi fo I la tau te wha fonga, ma maua le pokalame si taimi oi luma. Ia I le tua lo wang le lei. Pai atu le tua lau wha malolonga. Se loto se anganga le ali ie, mana o mia lau fe soami le lei taimi le suafa o Yesu le Nasareta. Pai atu le tua, manava atu le tua le ola, manava atu le tua lau wha malolonga. E mai se le li lau file mu, le manuia, o le tamā le alo male angango pa ia, I se ainga I le neia fiafi. Matou whalongo, matou oli, matou tu mau ma mausali, la matou o le li e tala I atu, lau upu, sa lilo, talu mai au ngā tamā, ma au ngā tupulanga ua mawai atu. Whaftai tele angang pa ia I lau fesoso ni mai a te I mātou. Whamanuia I le tino Keriso. Malolonga le nei weekend le li. Sauninga pa ia o lo mano I le whata whaitaulanga ma le whata whaitaulanga. Ai ato tono a inga ta itasi ta ma whamanuia I si o mātou atu no pele o Samoa. Lava I lau ma malo le malo le pale mia ma le kapeneta o sui ma malu o le pale mene o le malo Samoa. Tai tai o whala potonga, tai tai o nuu, tai tai o ainga, tai tai o e kalesia,
tafe mai maunga le tua manuia o le nu. Whaamanuia i se o matou atu nu pele o Samoa. Ai so se Samoa lo sala lau mata ape so se tafa e fio le nei ke lope. O lo matou au mauma au na tua ia te oe lo matou le. Whaamangalo le tua le au na. Ele sili le au na i le ona le whiau. Ai whaftai le tua e jamana ia se whaatawaa. E jamana ia le tua se tau mawhai a lo watali. E mo moli le tua lo fina ngalo i au tangata. Mai se le ali ia matou maua le whialo whanu. Matou maua le nofu file mo. O nā tangia leo o e le tua malaua fionga sana tia. Ele lalolangi o lo mata mai. Whaamanuia le tamale nā, whaamanuia le tinale nā, whaamanuia le tamama le taine e tala vou. Amu ia se wofo lo na ola mole li. Au matou tau tua ma au auna mo oe malau fina ngalu. Whaamanuia nei o matou tamam tina matua le li e, ia iai le atua lo wanga le lei. Whaamaise lo wangangai ainga wa whel malangan maliu ma le oti, ia iai le atua lau whaamafana whananga ia te ila tau. Fuafuanga umol ne weekend le li e matou te lafo i atu ia te oe. Whaamanuia le atua taitoa tasi ia te i matou le fiafi. Whaamanuia iau au na fola o le tala le lei. Whaatamatane mai le langi o latou whaiwa tamā. Iau luulu matafo lau le atua le fatu o lau upu o matou. Luluina i le aso ma le aso. Whai mawi inga matau langa o lau a fio. Pea na matou whaalongo e leo ngā luenga ne i mita se tas. Aia matou maua le atua le olai whaavavau. Whaamanuia le atua iau auna ngā lulua i so se whata whai taulanga. Manuia tele tapenanga o le nei weekend. Ono Yesu wala toi le matou tatalo. Amene ma amene ma amene. Ia, whaamanuia tele le atua Samoa le atunu pele o le tatou au nanga nan manai o le Manava o ngā luenga. O moli atu mo o i lo maota ma lo lawa. Ia, whaamanuia fo i le atua ia i latou lava ua mwhai o na mafuta mai whaavanoa ina le taimi. Ia, whaafelo i atu whaafutai tele lava. Ia, le mafuta mai le nei tu lao le fiafi. Ia, niso i latou wa le ta ua o latou swafa. Pe ua misi fo i le vaai al whaife au. E leo misi oi le sila whanga le atua. Whaamanuia le atua ia te oi. To God be the glory forever and ever. Amen and amen and amen.